The public operators that operate in the routes from Mbabane to Mankayane, Manzini to Mankayane through the Luyengo route, today protested against whom they believe that the police make their life miserable. Hence, today they saw it fit to protest against the police, hoping that the issues will be addressed so that they can work comfortable on the roads and bring profits to their owners or employers. Tikhalo tethu betibhekelene nemaphoyisa. Amaphoyisa ngendlela asebenzisa ngayo lamgwaqeni ayisiyo lesithakasisako thina. Kuyenteka basibophe. Kuneliphoyisa lebesikhala ngalo. But ngidawucela kungalisho igama lalo. Na nasikhala ngalo leli phoyisa. Every time nakune roadblock nguye lo jaka kuba kubhadalisa imali. And imali yakhona spot fine sakhe sesicala kubo 120 kuya etulu. Noma ngakuthiwa soboshwe overload, fine siyathi suke overloadile. Si asikakazi ukuthi acabane nathi yena akasibophe ngesihle. Hayi ukuthi sekuyaliwa. Lokunye nakuna nakunalama phoyisa la ndleleni asekacace ukuthi abambe i-roadblock ayilokuthi asibhacele njengalethi 70 emakhumbi avele sekagijima ngalokuthi ikhumbi ikhumbi sekayabopha wona sekagijima vele silayishe bantu la emotweni. Angeke sithi sibambe imoto sibambe ama-dead brake khona la nakungasuke naye simshayisa ukuthi abalicala leli against thina. Bona-ke ngekusebenza kwabo asathi ukuthi basebenza kanje, but-ke bese sibacelile ngokuthi akube khona lokho ukuthi kucace ukuthi kune-roadblock somewhere, hayi lokhu bavele sebasukuma phasi ekuhlahla bagijima basibhacela la basibhacela khona. Ingabe nangabe utamnetho seningini natibeka likhalo tenu, kwathiwa nantibeka? Besolo sikhala kuye nakabopha nje, besikhala ukuthi yathi lento lento akayisiyo kahle, sibambise nathi sibantu, hayi ukuthi kuyaliwa. No ke kuhamba kuhambe kuhamba sokusihisha, mara lamanye amaphoyisa besiwabikela amchazela nawo ngansense, bekamtshela ukuthi uyathi ku wrong lo manje ke yena ngendlela wasenta asathi noma nguba ungumphathi noma uyini, asikwadi lo. Yes. Bekungiloko kuphela mnetho ongasathi ukudlulisa? Ah, ngiloko kuphela singasanza ukudlulisa, nokuthi ke sibathi sebenta emakhumbi asiwabambise amaphoyisa njengoba nawo nje namhla siwachazele athi asibambise. For Emaswati Channel, I'm Gary Carlos Luyengo.